Chuir Limnech tús na bhachtas de Craobh Iomána fé na múna gine Corcaigh. Na róta Corcaigh tachtchó hain, tris de hiberdarní de chlí na giat lethe. Líamach an bhír a hamon trátarsta ó Super Value Park I Chuomh. Agus an son an corpa úsáid a go tactiiciúil I lár na parca I Corcaigh gan an council na value dieta go ma ag féhrú. Tactras na physiciúil go ma an dáibh go dí se tagan an chance go dí Dara Fairland agus Dara Fairland lena hána cúlín se níor duine agus an réitóir agus seo chuin Limerick go tactamach fer agus é a túir pasúig go an pas léite go ma ag Zec began féhrú agus an council na bhólaige an council go ra ar se tras ná leis an scór is fear an dá feiceigh ó Corcaigh go dí se Tá sé Corcaigh gwyn, a bhfuil sé go bheith lár parc an níl, tá sé ag John O'Connor, fer an a háin, chun sé ceann deisisteach go fada le Owen Brosnan, agus Owen Brosnan, chun an bratbán áir dún na Limerick, scór ma, ceann sa tactamach David O'Leary, tugann sé pas lá bhhuaig, ar leis an san gúnaí Michael T. Brosnan, fer an gleanna, ceann mór isteach os scór a chúl. Pravice, a sé go tasí seansar cúlanta agus nó gada go háling ag Barry O'Flynn de Corcaigh. Barry O'Flynn is stóla a dhéanaan an domáiste an bátas an dad sé, ní éirig sé, éirig an slitar chuige. Ceann íon garan tógán buna machacha, tá sé tacha níos go fada le Eamon Richardson. Eamon Richardson isteach an drón lína lá tasig, an lína sinna fanút lasma as an tactamach go mar agus an slitar ábhailiú go lehead ar cúlín sa is cuma mar bhí an dámh crachtaigh an réitóir. A thocrú féin. Cúig ar istigh. Cardú. Agus ísio ar ís go cólan agaigh! Well, Stólim go raibh sé sa léir nuair a bhí na cosa á thocrúige go raibh sé go dul ísio an Limerick sin ar ís Corcaigh á bhóchain tagann sé trasna go dtí Dennis Fitzgerald, Dennis chun sé ceann tóiste isteach an dro na dosathe a leis seo Finn O'Brien díanamh isteach an gcúil chalíos déantar féin ná. Beis sé seo sa núl, bhí sé díanamh isteach an gcúil bhfuil an réitóir tá sé chun buine éir ceáil, ja. A thocrú féin, dú, an san bag ísio, bhain níar a bhéige chun sin na stoppa. Go cúlan agaigh. 3-3 ná a 1. Tá chun éis an gara ach Barry isteach an lár bhíl. Corcaigh is ag éirig spás na crothúdá féin. Na tasa seo ag bláthúin sa tanna le, pas láimh siar. Ach cumanta san róda Corcaigh ó gine go duine san ceann fada isteach an drón cúil. Dieta go bhain san is go trasna, seansar cúla eile ach a ríis méidir numar communtas fós an Shelby Corcaigh I méla cúil ísio. Bhí sé sin le tacht. Bhí sé sin le tacht. Agus is stólim gur Johnny Murphy fear ghrimaidech a chur isteach fé ar a Le hús go fan le Johnny Murphy do Corcaigh ar an lína na 2 méidir ach blacháil tíomhar dianta ag Limerick ar heile na parc an coma. Camerán go bhfuil an tócha leis na bun skillanna seo atá coma agus atá driláilte coma san ag an dá iran. Seo chuing Limerick a dul chun cín lábhcrochta ag an moltóir seo chuing seansan is go ar cúlína áil a chun ceann san béidir. Le haris an drasná campus go raibh sé lasma pas trasna cliánach í go sé sús an Corcaigh don ciadúach tugann sé féire tugann sé pasúí cofadar le Jack O'Brien trasna go dtí Barry O'Flynn agus Barry O'Flynn haris an drasná. Bhfuil seansan is an Limerick an ceann dennaáil níl. Mar sin é an action dennach Limerick an gúnsaí ach nar bhéon bhádóibh sa deire hir mar go bhfuil an nadóg séite agus go bhfuil Corcaigh a bhaintris ag iad bua áil sochamórta seo